Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Si Josh, mukhang ano ng ulo. Mamaya na. Bukas na lang pagdating lahat eh. Okay na. What I have. Ako yan eh. Chelsea. Ayan nga. Chelsea ba? Cheese kasi ma. Chelsea. Cheese kasi. Kailang Chelsea. Wow. O si Josh, ang kamay. Ay, simulit siya dyan. May pagkain na kayo. Sige naman. Ay, bukas na surprise. Ako ba naman? Pwede nang ane. Thank you. Wala? Ayan na. Thank you. Diyan lang kayo. Eto na. Okay, pa-open ko na. Diyan lang kayo. Pa-play ba ma? Oo. Ano kaya to? Ano kaya to? Tinitingnan. Wow! May damit si mama. Nakakalit na yung sinot ko. Wow, mabalitan niyo ko dahil yung luma. Ito na naman ako panibagong damit. Thank you. Parang alam mo na yung mga ano ko Gusto kong damit Thank you. Happy birthday. Happy birthday. Thank you. Yung pa kasi birthday. 1, 2, 3, smile! Dun, sa gilid ka muna. Tabi. Tabi, dun ka muna. Dun ka, alis dyan. Alis dyan. Mama, oh. Dali, blow na tayo, blow. Birthday, Georgie. Birthday to you, blow. Asan doon yung candle na hinahanap niya? Oh, yung music po sa Ayun. Patapos na. Tagal naman kasi. Happy birthday to you, Georgie. O yan na nga. Huwag ka kayo maganyan. Let's go. Let's go. We're going to blow. Isi, ano na? Happy birthday. Happy birthday. May show. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Ano mo na? Joshua, ikaw naman! Ala, hindi na makamatay. Ayaw na niya. Pagod na si Joshua. Gawa ng hangin. Asa na yung sa'yo? Andyan na. Tanggalin ko yung mga... Mama.